au dhahara fi nahwihi ka su'alin wa bakain wa atasin wa dhahakin. Kemudian juga dapat membatalkan salat apabila keluar dua huruf sama seperti berdehem, yaitu batuk. Seorang membatukkan dirinya. Andai kata dia tidak batuk ketika itu, dapat dia tahan, dia batuk. Keluar dua huruf, batal salatnya. Ataupun menangis. Ya. Ketika membaca ayat-ayat yang menyedihkan, ayat-ayat neraka, dia menangis. Ini pun tetap batal salatnya. Nah, seperti yang dijelaskan di sini, walau min khaufil akhirati. Ketika dia salat Allahu Akbar karena takut akhirat, dia membayangkan begitu besarnya azab neraka, menangis sehingga keluar dua huruf, batal salatnya. Wa misluhu anyan wa nufah walau minal anfi intasawwara. Termasuk dalam membatalkan salat, yaitu merengek. Ketika salat dia merengek sehingga keluarlah dua huruf, itu batal salat. Ataupun berhembus, meniup, keluar dua huruf. Huruf apa? Huruf H. Itu ada huruf HH, karena kita tidak pernah terlepas daripada huruf-huruf. Nah, ini juga membatalkan salatnya.